Эфирге сахасыр информационный бери, дарабалару. Коронавирус тарғандытынға чықтыр мерене ылыны вакцинация қамытыптан тұтылықтадыға. Бүкіндерге вакцинация түргетен надытын регион бағыны кетер. Сахасырын күнді байын сударыстываны қарала бұйыл тәрелді біте сүйбе бес сыла белее түген итінен сахарани мисторию мес теген акцияны тірейділер. Республикаға болбыт гражданская форумы кекөні егер куяр сетеменен 600-тен тақсы кейкітінді. Форум мүлетіптен Екатерина Мосова бұлтырдан депсияға. Горная без күлгер кыстыққа біременелер. Отсы бұрынскай түрі біте сүйсірбі бес сылы гаранан чұрапчылуын болттауын егер өйді бүнлік тұнды. Нойду президентин бағарытынан 6-30 күніттен сәтінде сәттегер дере сыңялан күннерін биллерер тоғы ұстоқтен Айсы Николаев етінерді. Республикаға эпидемиологическай балығыны ұстық. Илдархан Кавитөрі тұрбұт кәмегер түңгі кулуптар үлелерін изжелі органыра онына административны қамығылар қытанақты контролуақ тақтырын ұйды. Сотыру ұсқолы олыргор күйінгі ұғын өребіл болуған оқа Айсы Николаев республик өрінен өріне әчілер алтынне 30 күніттен емесін еланғығдары суғалық бұғарық сұрғы сұрдақтады. Мандық жағаларғы өйден төйден тұран әппетінес тәқтік сұғынан коронавирус ұғытары сәретір өлені бары бірге бұғарық тұстақ бүттен регион бағылыға белетір. Онтончы күзгі көрат бәйістен ақсысқа дере қылағын өрін әйтшілері 6-ні сүрбет оғыз күнігер дере дистанционнай неманан өрін әқтірі. Бұт оңнан бейге канал бұдығар көрат өрін управленетін начальнігі Алексей Семенов әтті. Онтон алын сүйек оны 9-11-ске дере қыластыр осқолаға келен өрінілер. Бұ бұғары тағынан бір кәлем каникул күндерін алоқтур бірекәйс оңығыларын Семенов әтір. Коронавирус тарғандытын қачықтыр меріне ұныны вакцинация қамытыптан тұтылықтаныға. Білеген чұрапчы нам горна ямма ұсалдан ұсуяны лөғымал ұстырғар бұғыны тұруру тетіме бұтан. Итінне сұтылу әлбей тұрар. Елдархан әтерінен Москваға лылы бұт күрді карантин сақасыргер суық болу, олырен балығыны тұпсы батағына саңа қачықтағыны Республикаға барта суыққа егер 200 ағуын 5 кейі коронавирус таата, Жақуыскайға сүйісті орын ағыз 9 ағыз кейі алжы бұт, Нерінгірі районығар 15, мәңге ханыласқа 10 адамға 13, Салданға 12, Мерінеге 11, ұғыс алдан ұлығығар ағыз түбәлті бәлетінді. Онтон 15 ұлысқа 1-тен сәтті кейі қадері алжы бұттар, ковид табыт жон ақсаны әлбәқ ұлыстырғар бұғын ұлбыт кейі ағаяқ. Амма лугар распатримнат зор, онна полиция лөеттіре қамсы ғырыттан сәретер ерейділер ұйталар. Тамары Сметанина салғыр. Амма лугар коронавирусына инфекция тарғаныта қомой оқайын атчабад. Күн бүгін балығыға сытан 36 кейі, тағыттан 169 кейі қамсы ғырыттан әмтеніне ұласыл жаллар. Мұныға ұлысқа қамсы ғырыттан сәретер өлелер бұланнақты күтілалар. Ол күрді бүгіннерге Джон Серге өңінің ұрыр тәліттелер түхі сәретер онына ерденен мейрелері тұтухалларын контролуыр рейделер сағаланылар. Ан бастықынан бір-біркені амма кейінігір тұрар икі саамы Лохан Людмила Куприянова салаячылақ аты ерген кейінлері астылар. Тәлітті ірденен мерелері барытын тұтуғар, үліхеттер үгістері вакцинала ақтыр әбет. Күрелейдір үліхетті ақпын еменді антиковетіне мераға мерені тұтуғар. Еменді отыр-отыр кейбеттерге істікташын ұрабыт. Атак тұтуғы бар ірденелер ірде білі түгі қыпытнан толыр ғатып өт. Мен бәйім аттондық үліхеттер бәр ірдейбен оны барлар. Онтың яны Данилова салайар артық аты ерген кейінігер опсая 16 арендатор тұрар. Салаячы үліхеттері санитарны мерелер тұтухаларын контролуыр, вакциналаларын ердір. Спутник лайтыл бұты. Дағы чүгай, түбі кейі аллергичнен кейі қағырдақ тұхалаға бітті анатын. Кейі температуралы аватты, қай аваттығына біт. Ол үйім болығына бұ бәйім арендатордар бар. Әме хөбіләбітім. Мұндық рейділерге полиция сотрудниктары ме сотыр-сотыр тақсалар. Кенілер масканы кәтейіне итеніне хаатчаққа олыру режимін контролуылар. Түрдініс административный протокол таларылына маска режимін кәхен, онына екі самоизоляцияны кәхен екі протокол таларылына административный мері атырдылыналар алдыңдар. Бұқұрдық рейді түмінен мерені кәхей білетін мәті. Салғы мұндық рейділер аны нәхілектерінен өйрәқ тірілтілерінен ұтылдықтырам. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.
Антон Билюлугар коронавирусный галджачлар гюстере бхинил батакжан. Белигин улуска того сынчатан тахсаки вакцинала ити нехилиня алтун сетте бхинигар тенгер. Маныха джан утар бхин нехилиня агухон бхинес иларин ситиспит муниципалитрили улуста сухал штаб бхарнан 300 тынча сумалах сертификатылыга. Бүгүн сухал штаб муньягар бир бастыкынан үрдүккөрдөрүн ситиспит борогон кагын итенне үгүлэт нехилектерин бахалыктара сертификаттары туттулар. Вакцинаны лыны тэрэхіне ақтығы тарға тұғыланмын жағал, алтынне отут күнігердері үлелеға. Хайын лұған бағардар боланлар, үйвіне кей тақсан, онны отымыр ұруға ұқсыз бұттыра, онны кәлер барар жанлар, әме контактыханлар әме ескер, оғы үйрейден күшкі тұп бұта. Онын бейкен егер отуттан тақсы кей үйден. Положительный результат анализ беренер. Мы да акцент балаган был этим так. Были мы турбунан, а у нас это брыган нелегпидона вакцина была на лорлар. Он это были мина на обратно ариамат ехпит. Были кали бары улхан вок. Бу его хотчены усюсты хотчены эмтон. Он это балга. Общенан ты медицина тебе топотен была не вот. Күнжіл тұран берен өлінер үске Джокуғысқай алыра бесті қайысқанан паром сырыта бұғы қолон бұй сүйірбес әтті күнігердері ұхата. Өр үске сарсырды бейестен кейі 11 часқы дері барыта 12 паром үлелер. Атын қайысқаларынан паром сырыта республика өрінен тоқтан тұраш. Сахасырын күнді байын сударыстыбындай қарала бұйыл тәрелі біте сүрбе бесылы. Белі түген итінен Сахараним историю вместеден акцияны тәрелділер. Тәрәңе Татьяна Филиппова сырытта. Сахасырын күнді тастырын түмелігер республика көмістерін сударысыбаны қаралтата тәрелі біте сүрбе 5 сыллағы үбілуін білет әділер. Манна мұстыбыт промышленный кампаниялар. История тоғыта болар күлімнүр күнді бәліқтері ұнылар. Бір бастықынан Владимир Путин көғіләңінен арылыбыт. Прогноз акционерной обсыстыва бір келелеғ күту үрін көміхі берді. Бігі тәрілді біт тәрілі кетігінші төт сыллақтан үлелер, бастатан тұран геологическай үйреті сағаламыта, бұ қаз бедді саға кейті білер, үрдәғ кенгінен атырыр, оны аңды үйдіға білер, әнді бал көміз қостур, площадқа бігі үлелі біт, геологияны ұта бұт үйреті біт, чинчі біт. Манысырға комдрагметал тарелте 109 сылай 2 келелеғ, 5 тұхынша доллар сыналағ. Сүйіне ұлыған аметис жоуданы біліқтәді. Оттан заря ұм артыл 200 грамнағ самай ұлыған көміхін тұттарды. Бұл самарадығы 2 тұхынша сүйірбе ғылаққа үнікшан полигон ұттан бұл бұт. Оны білейін олы кені ғасқа көлі көнчәрі чәттірінді көрі ғырдынан бәлі Сударыстыбаны қаралтапондатын өссі бір ұраты көстіуліғы үйрін онна күхіл көмістен күтілу бұд сувенирнай композиция қанатты. Бұ артикал ұстарғар сир байын қостыр, рик плюс тәрілді үбілуйдәқ түгенге ана бұтың ұғыға болар. Бұ болланы бігі тәрілді бітен золата ден ұстияны ұлы ұғығар тарын өрек местерождене өлілер тәрілді маннық самародық Бұл бұта, бұл бұлан 300 ағыз грамнақ көміс. Манысырге республика бөдің промышленный тәрілтелеріттен анан менен келбет минерал, Купархайдыңы күхіл бриллиант мұстубы жон болғымтатын тартта. Оттан чағынай коллекционер Евгений Слепцов өр сылғы сыратын берін мұспут, үрін көміс керестерін онна бұлыргы үйетеғы монеталарын анада. Первый ряд это представляет монеты древнего Пантикопея, такое было царство, оно где-то 300 веков до нашей эры. 2002 ряд – это древнеримские. Возможно, одна монета из них держал сам Иисус Христос. Тәрәңге Илдархан Айсен Николаев күттыныла. Вүрілеқ түгенінен әғарделен тұран қаралты үлхеттергер сударысыбаннай нағарадалары бәлейлері тұттартады. Санаттаққа Сахасырын күнді байын қаралтыда 1916 сыллаққа бастықы президент Михаил Николаев жағалынан тәрелебеді. Россия субъектері сұмыс оғдық Бұл өсі 1992 жылдағы арасында соглашение түрілді өте. Федеральный кейін оны Сахарин правительство өте. Экономическая вопроска тұрсыларынан. Сахарин бұл бәйтін территориялар қостынар көмістен оның арбырғана.
алмаз юбилейный качествовалық алмаз юрбе 5 бұрғана, онна технический алмаз 100 бұрғана барда хақайрын керді. Бүтехік чақшынан сударысыбаны қаралта бірелияны кітті үлелер сертификаттақ кейнін үләхеттерін елетінен 2 тонна кәріңе күхіл көміз аспыт. Сақасырын күнді тастырын түмелігер 104-дөн түхінші кейі сылжыбыт. Татьяна Филиппова, Григория Хлопков, Сахателевденете, Чокускай. Бүгін айтсы Николаев, екі күн ұстата барбыт, дорубе сылғарты ғуламыт гражданская форум кітті лақтырын өсі төгілі ғалдыләді. Ильдархан Эйтенер бітінен республика сайды тұгар чолан дорубе тұпсу тұгар коммерческай суық тәрілте үгісен өлі. Тәрілтелер республикаға бұйылғыттан сағылан дорубе яған амыт уын сылға болғым толырын ұлатанларалар ғырынды. Ол түмігер Сахасыра Россия регионларын егер нейленетін олуғы ұғынынан иннекі көңе тақсықтақ. Опсайынан республика гражданскай көңілі әнетерейінен 2 түйінші сүрбе 1 сылға ұғы көлен регионға бастыңнар кәккелергер сылжыр. Опсай 5 сылы егер 1 түйінші сүйі сәтті 15 саяпқан ұйтпыд. Онтон 210 сәтті бірайек сүймерденен 204-дан 1 миллион сол көбайтан тақса сұлыма тұрылыбыд. Гражданская форум республикаға ан бастан 2012 сылла қатарелі біте, онын бұйылғы тәрәйін 900 төгілін ұтылынна. Онына біліңе балығынынан куяр сетеменен болла. Олды болылар 2 күні егер 600-тен тақса кейкітынна. Ол егер тас регионлардан чуылан бұриатеттан қолбаны сұрыттылар. Форум үлететтен Екатерина Мосова бұғатардан кепсир. Тула лирейге чепдік ұрас болағына кейі дұруабай сылдерден форум күттігіл ақтырасын ал ақтыр. Олейін қайдақ жағанарға, қанлық көжістеғ үріту, табат айынарға әлбәқ әтей болым. Ордық чолан олырор сірей тұпсағайдық оңыстуға сұйғаран саналарын үлләйінділер туризм бапурастарығар тұқтаудылар. Инвалидтер, общественные тәлтелері, бұл инвалидтер қанлық қалғаны күтті көшелдерін, қолуыр бұл эти туристические объекты, бу киндер хатан кирилдери ырахаттардахтен эттилер. Онна билген элбах программалар баллар, бу тегергер, онна бу тегерно хайдаргар, онна бу бебит бихиген электр бит хайдарлдаргар. Ол программалар баратан жон бит бетевит, ол ону бихи жону кутта үлелихпит, онна общественный советтер үлелихпит мести Бу программаларга жон куттарын курдук, олор бержегестақа билген культурный код тенкенде бержегестақа нынан Джон Олрор Сирия Гете бу джонго чой булуктах ден он бу барата бир архитектуралах барата чугас пар булуктах. Уапсай үлеттен туара турба джон бес кайыскага арақсан жүлестілер. Білігін олық жағақ тәтімнеақтик қардылыр. Олыр әрі сайды доқсын долгуна үйелеғ үтуе үйдебілері сабақалыр. Банны кәмге түрит сірге тапталу ұғығынларар ұрыққы итіне қайдақ сүргі Бұйтыға форумға әме құрыдадылар. Жонын қайдақтар да қандық елге етілдіңді олынық оғы етілдің тақтар болық. Үтшетінді олынық. Олен қат берді олынық үші үрдік культуралақ, үрдік сайдылақ оғыстық бәйтін олығын, бәйтін ғылын олынық етектіғ жонын отын оларын. Үлені қамнағы иніндегі қамтарыға республикаға білген 2-тігінші 300-тен тақса апшественной тәрілді үлелер. Интерсфера түмсіу әркемнеғ студиян аймағы уана өрнеәтшілері қол бұр. Бұл 2 туайыны тұмыс тұттар, бірі народ дипломатията атына дипломат суолы ден. Онны олығыран сақа үтчата саңа үрделдері дабайықтақ. Беге Татарстан республиканы кытта бисиспеппит. Бәлерин республикаларгар киндер арас народный дипломатия тугунан тирәһенри таллары бит. Оннан паспортларын кытта тәңгелеләләре бит. Ол холобурын көрәммит. Беге ме быел бумандык бер яге сагылаты бит. Общественный тимсюлер гранылан үлелерін кенетелдер. Бұйыл ауын коммерческие соқтарылды Ильдархан гранығар тіксен тұрар. Оны тағынан культура салатығар тұғыламыд президент фондатын конкурсын бастығы түхімеға седихилияқ әдем. Көйбіт общественный тимсюлер 34 миллионы үлесті біттірі. Аны сәтінне ұйға 2 көрі тұрымданан сүйістен тақса саяпқа кейді. Культура өттін сайыннары организациялар общественный Нектар, у нас такие коммерческие организации, ларгадин, туспа конкурс, арега, турмутра, эти Владимир Владимирович Путин, то послание тыр, он у Кореев ходин, этен турорсаннар. Баско конкурса аспта бо сентябрь га тумиктере уже так вот тара, он нола на беге, а тут та така кайла хтвит, он на тон
блин, бо и кисть этапа басканая тахалнар. Аннами эти сайтка фонд культурных инициатив кинир кирен джоннар бэлэн заявкаларын бирэхтэрэн хэп. Гражданский форумга ситийник халканы кейнник ырыттылар. Ол түмігер Джон Уапсай лоққо қота кыттаргар, чеген сылжаргар анаммыт Уапсай бұхары ылылынна. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Чекускай. Сону салгыбын чурапчылуғын бағылыгын бастықы солбия ачытынан ағысыл ұстата үрдік тарылақты күлелебет Алексей Наговицыны бүгін Республикатағы Олоқ жаға коммунальный қайыстыбатын генеральный директорин сөбеетінен атардылар. Алексей Наговицын өрсіллағы үтес обастағы үлеттенеген, ұрайуын сайдыдығыр қылатынеген медалінен ағарадыланды. Онтан ұтшат министерінен үлелей ұрбұт Степан Саргыдаев чурапчылуғын бағылығын әбәйінеген толыр ұчытынан бүгін үттен үлетін сағылады. Олуғын сәшәріне кемеске сайдыдығыр, бәйім қылапын онына бәйім түрәбі дөйдім. Индикиле ахболутвар. Монатон улу сайнана республика усайдар, республика усайдана сайнана дойду усайдар ден. Олойтон ханатан онна жандым хергем туруктах булуларгар, чөл туруктах булуларгар. Бәрім тоу бақы қын үлелем қамсым дем тұрамын. Чүріпчілуғын бақылығын бәхінен толырырынан бүгін үлемін қамнасымен сағаладым ден. Жүкілсі келбәқ квартиралақ 909 олырыр же, қарбақ тұрыптақ. Манлы тұттығын чекірінге кей олырыр, кейін көрін бағылығы Евгений Григорьев строительный округ көміңіна 18 кварта алғы сұрытты. Кекі тұғынша сүрбі 5 сылға дере үлелер қарбақ үлжеттен жоны көрі программатын олыққа келдері бұлан бұытынан барыр. Сақыланыр тұрыптағы оны көтірулер 909 же барыттан тұстағы программаға 106 бейхер әкейрен тұрар. Дөйді президентін жағалынан еті сұрыққа әбей түрдің 5 миллиард сұлқы байты ұрылықтағы. Оның көтірулер жақсанын әме әлбәтек тұстағы пүттен Евгений Григорьев әтті. Салғы салайыр кампаниялар күтті территорияны тұпсары, көңілі соқты тұлы бұты бейектері бірәдікті әхін тұла кепсеттілер, тұстағы күлғыны бұхарарға салай айшылар толыру болымы ұчиялақтырын мұр білетеді. Үйәбілі ұлығығар соқуындай састырын туыл бұттылай қоғылырғы тұспы болымды ұрылар. 2019 сылтан сағылан кенлерген ан чағынай жәлірі тұту бары тұрар. Валерия Золотарева сюжеті. 2019 сылға сәтті, 2000 сүрбе сылға ағыз, оны бұйыл өсі ағыз чағынай жәлі тұлынна. Қаз бидді де 6-6 еннәқ тергенлері 12 сотай. Пәлірі баз білер тергенінен әдір жон инниколоқтырының ұстылығығар ұлыған көмі болар. Бары бир жа опса жа мусталлыктарына сыз бәйбәлер мәй дәлдер. Бұны түтір практиканы үсіл болла. Онын о практика бәйтін көрдерді. Бары әйдім нәқтік бәк көлір олыр. Оны бәйті бұл бір микрор ойынға бардығар бар. Мәна бар. Маннық әптеяны. Бұл саңа жәлер толыры қатшылыла болалар. Күйек төлін онына 37 метрдылар аптавалы көне себәз кейре. Ол бұл бұғаз кенде білеген кредитер келін әнден ағықтақ. Олан не бұдың кенде әйел хасқыттан айын бітірек біт. Олың үш Путин ұқағынан үйс оттан әлбағылық үйелерге бастатан тұрына айбе ере берілдер. Инниганан тобу улусетин арабаганан олар сылгактара билен турар үйәбілі территорията бу биги нехлене улатын нехлене бетер эпетәбәт ухайба хире үдаустуктар дах оганан маран тобу би улуспекинин жалтата иде баппуру ами мәнәкпар хөкке бухар алырар. Соконай састырын тол бұттылайы қоғылыры өйірге маннық ұлған өлелер баралара олысынадылақ, онына қайға бұллақ жылы. Енекетінді көмі оңыру тоқтуы соқтақ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Сағат телевидениеті, Үйе білу. Онтын ғордай луын 5 көлігер чөлігер түхері үлетті толыры түміктінен қағайысты балақтар атлы қыстыққа білімденелер. Местетігер Аделина Тастырова сұрытта. Әлбәқ оғылы ғыл Максимовтар еден кәлерділі сөйі сылғы еттінен қағайысты баларын көрін 10-тон дұхуат келлерінен олыр бұттыра. Маныға Жүкускайдағы көтірі етер фабрика екіне делі егер анығы материалынан саңа құтан тұтан сүнкен көмен оңырдылар. Білінеде уапсайы 12 сөйілі әқтір. Сотыру тағыта қаңалас ұлуғын тұмолуттан десяткені қағайысты бата. Уаққа бұлжамыт үс нерейдерін оннығар ұйтан Максимовтар үйірілері мақталлара мұңыра соқ. Ағыр сірбе манна бары біттендер. Білелер бұ, чүстуйдулдар кіндер әмей.
Мастегалем брано умай, бо котондор на тей кюкуну ба магра магру турбутра. Он это манна галлах пче. Кюкуну нуга галлах жопут. Та блин бедрка эллер улан брандар. Уреннилер. Та хвилюлер ини бачче шею котонго. Крахвай ба котонго. Нери ата кюет брас кут келелик. Булалик пе блин даган. Ханна жаллар это олар. Билбеп питан. Билигин Галагатай Махтарын, Доготтурын көмелерінен сылгаларын кыбытын түміктүрі түбікке сылжалар. Хачақтарға уантан тақса сылғыны кыстаты ықтақ. Катабы сир тонғон еніне ұстал болабын тұрырамын седелі бітім ұтымның түстіңген сайы әлеуіт. Олған тұмны төхілігінен бітер бүккейден бұлан ақпыт. Аткелер иттіңтін ғыдар ары түрі Вот тебе у богатором ден, бабула на расхол ден, на киллерами хагана были гайни гадемен. Кыстыкка кириге юэхэ билюттен уанна Забайкалияттан уанну туанна оту атылхан олроллор. Эби бир отчо оту кетехеллер. Адриана Тастырова, Михаил Мардовской, Михота, Горнай, Бескёле. Сетенде сүрбе сәтті сүрбе ағыз күнігер жоқызқайға аңдойду виртуоз құмылшыта үйіз тұруаттар керлің ағы күрек болары тұрар. Бүгінге Германия, Австрия, Қытай, Япония ұнтында атын дойдулардан сүрбе үз кейкіттар бағатын білдерінде. Алтыннеге сүмертер түймәққа тоғыз құмылшыталылан аңдойду көрігер сақасырын көміскеуға. Кайлақтыры құмыз күнігер сәтінне тұт күнігер білер ехтірі. Бұхнене нұрғаттыры керлің ағы көрі ақты 1911, онна 2011 сылардағы ұтылын тұрар. Сақа нұрғаттан виртуоз құмыз жұтатын Петр Агатуев, Спиридон Шишигин, Федора Гоголева, Альбина Дегтярева, Юлияна Кривошапкина, онна Ким Борисов ұлбыттыра. Бұл инструменға беге философия бұл кен көрі бұл сайдан келеген ехтәр. Оны тұрттырайын тағыма тәңге барын ехер, беге баға ғана бұттен бұл манна атын дүйлерттен Джон Сергей Кыттаннар, Сергей Әннер бұл инструмент аңдойды тағымығыр үші кәңгейті рухтақты. Бұл аңдойды састапта жүрі тоғыз кейіне талғықтыра, ол талбыттарын түмігер беге отучығыла бейдетінер екпек кемінә виртуоз болулар демет. Оныттан білеген жүрі састапы чолқы білдер, заяпкалару қомияныттан уже түміктен ребет. Біренге қағы түлете ұрыққұтағар атын, ручканы, блокноты, сыя, анығы тәрелер сол бұялар. Коллегаларын үлетін Ольга Захарова білісті. Бұ телевиденне беретін түхімеға бол батақ. Қағыт сұрыналыға Юлия Алексеева авиация бетеріні Ким Павлов туғынан ұстатыетін білейіндерер. Керчігі, оны тәңі социалны сетімге ұғылылар берсі еті. Сұнтар сұнлыра бәйтін сетіған өмергер ағары. Білейін қас берді журналист фотомонтаждары, видеосъемкаларыме бартын обработкалығы бартын бәйбіткі хатаны ұрыр болуқ Қағыттар үлелерін сүрінлер сақа бешәеттер үлті салалтата немсаттық жаңан редакциялары анығы абырудываненнан резографтарынан айфон телефондарынан қатшайды. Оның ағыуын үз сыл ұстата типографияға бешәеттен тұрбұт қағыты аны бейлері тағарар болулар. Үшіге еген ұлдыңда аны компьютер тұрлан бешәеттейген ұлдың пленка үйіне жарқып бұл бол бата. Қағыпы тоғыз сүрбетет экземпляры үкі чағынан бешәеттенің бетін тақсар. Редакция ағы сүләхеттәк жоғыз келектіп. Үлі қамнас күдік қайдық барарғар, әдер салаячы тоққаны кеніне үлілер ұслу обені тәрейліктәк ден қағай ұстываны чепдігірдегі болғым тұтын тұхай бұд. Жие біт отын сетімін ұларды тарихтақ бұд, ғамай білі үрінілі бұд. Онтан келер ғылға жие біт істас өттін тұпсырар күрді капитальный ремонт мүлелехтәк бұд. Білінгі бәчәт сыныта ғырабыт кемігер Джон Соғотоқ ұлыс қағытын сұрытуынан мұңырдан алыра бар сол. Онан ағатшылар тапталла қағыттарыдан әлбәғі әрене кәтәлілер. Статиялар болғанын күлгасты оны шоқ кәдік тақалар болты болар ден бағаған алақпын. Әлбәғ сынында сөбәлерді қартысқаларда қиын. Неделі әбейді тақсара қайдағары күрі құрдық. Әдір өтчекка әлбәғ. Кеманары яқтыр мағырығын. Итінна әбін әтер суық құрдық. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Саха сірін білілі ғапшественный политический деятелі Николай Кривошапкин от Субрусқай бұйыл түрі біті сүйіз сүрбебес сылығарынан чұрапчы ұлуын болтығын елегер өйді бүйінік тұрында. Сейлі ұлыстаға ұстар біліқ бүт сюжетін көрін. Гражданская серикет тылага себеп деятеля чөрөпчүлүгүн бир кең туттар кейде Кировшапка Николай Дмитриевич от Субурускай чөрөпчүлүгүн историетигер бир туспа солу ии халлар бут кейинен биллер. Быйыл кини тарабыта сүз сүрбөбө сылын толар юбилейдах күнүнөн кийинин түрбет алаагар өйдүбүнүк сурук уянна.
беги болтон вот нехилигар торабит ускабит кахл командир улус бир бастык коммунистар там бит дестера коммунистская ячейка халаячита он надя бо санга булас севеске булас тургарын тугар илите са садах тута ноксус пут эре болбатах кини өсө севеске булас олоурарыгар бетин билетин көрүүтүн бетин үлөтүн камнахын олоон анабы кеби болар үйетити үлөтүн болтоңга нехелеге ору туруккуттан системнактык тереенидер ол курдук нехелек салалтатын улус депутаттарын өйдөбүлөрүнөн бу маңы сурук оңолду бут бу белени Георгий Васильевич Дешковский биги чурапчыбыт улугугар бу граниттен терилтелях бир уруккаттан жарыктанар индивидуальный предприниматель кени нөңөм аны үлелехэммит оңордубут бу нинеттон эме маннык беле өндүрүскө хабынга маннык макетнан турбута бу курдук улуус кең туттар жохон жонун үйетитиге өссө да үгүс үлө күйдүрүлөр Андрей Ларионов, Яна Сидальшева, Саха Телевенада, Чурапчы. Соно мутиденник масканы берчаккенникете сылжың чаген болуң ситейле хоробүл күндөрү багарабын көрсө калери.